أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufi Sarkani. Aijja óilde 31 tarík, 12 mac, 2025. Aijja din óilde budbar. Onorar mottún Arkanor bútore biyan ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé Arkanor zominor mazé Mongdur uttore Bangladec de Bormar bordar elakar mazé Mog bagir torfóttun main ókkol, bom ókkol garonor zoriya pablik ókkol moijjé de, hín de asé arekbar ARSA re tuli diyé de, hínor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorir. Toi aró de asé Bangladecor muhajir refuji kemor mazé din bodin fuain ókkol dóri dóriyaré kidnap goriyaré de asé manúic ókkolottún lak lak tiañ ókkol dabi gorér de, din bodin Rohingya koume ocánti perecani zahér gorér de, hínor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorir. Toi aró Bormar bútore Arkanor zominor mazé militarir torfóttun hawai hamla ókkol, boro boro bom ókkol hamla goronor zoriya din bodin awam pablik ókkol Arkanor zominor mazé Bormar bútore manúic ókkol morer de, hínor babote kessú hotá hoiyum. Goto háliya de asé Tendung gunor mazé de asé militarir torfóttun hawai hamla goronor zoriya beca beci manúic ókkol gáil óiye, hín hiyaré Mogor midiya ókkole dekí diyé de házar. Toi hás gorí de asé Mongdur uttore Bangladec de Bormar bordar elakar mazé Mog bagir torfóttun bom ókkol, main ókkol garonor zoriya ziín niki Rohingya koumor átiyar dóijje de parti ókkololla buliyaré Mog bagi ókkole bom ókkol garaiye, hínor mazé de asé awam pablik ókkol foriyaré théng ókkol síri zargói de, manúic ókkolor din bodin moot ókkol ódde hín hiyaré Arkanor zominottún kessú manúic ókkole hoiyé diyé de házar. Goto háliya de asé Arkanor zominor mazé Mongdur uttore uggúa de asé 43 bosóijja Mog uggúa de asé bomor mazé eksiden óiyaré de asé mora giyé hín hiyaré kessú midiya ókkole lekí diyé de házar. Arkanor zominor bútore kessú Mogor midiya ókkole aró lekí de Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun de asé bom ókkol, main ókkol hín garaiye Mog bagilla buliyaré, hínor mazé de asé awam pablik ókkol forer hín hiyaré Mog bagir torfóttun misá zútha elzam ókkol lagai diyé de házar. Toi hás gorí de asé din bodin Arkanor zominor mazé musolman ókkolore dóngco goríbolla buliyaré Mog bagir torfóttun beca beci kucíc mehénnot ókkol gorér diyé de házar. Ar Arkanor zominor mazé ziín murum ókkol asé tarare yó Mog bagir torfóttun beca beci tokolif hoctho ókkol der de híndilla din bodin onora fottí zone dikór. Toi hás gorí de asé Rohingya koumor ziín átiyar dóijje de parti ókkol asé hínore de asé hótom goríbolla buliyaré Mog bagir torfóttun din bodin dhoilla bodhoilla zagar mazé bom ókkol, main ókkol garonor zoriya alhamdulillah Arkan Rohingya Salvation Army lóti dhoilla bodhoilla Rohingya koumor átiyar dóijje de parti ókkol hínore de asé Mog bagi ókkole hótom gorí no farer, hítarare de asé honókkan nuksaniyotor mazé foóñsai no farer. Mog bagi ókkole bom hín garonor zoriya Arkanor zominor mazé ziín sibiliyan ókkol, awam pablik ókkol asé, hínor hóti ór hín hiyaré Arkanor bútore kessú manúic ókkole hoó de de házar. Aró kessú kessú Mogor midiya ókkole lekí de Arkan Rohingya Salvation Army de asé Mog bagilla buliyaré garaiye. Toi hínor mazé awam pablik ókkol de asé zohóm hár, din bodin gáil ór hín hiyaré Mogor midiya ókkole misá zútha elzam ókkol gorí diyé de házar. Toi hás gorí Bangladecor muhajir refuji kemor mazé din bodin manúic ókkolor torfóttun beca beci fuain ókkol dóri loi zaiyaré, hefzánor fuain ókkol, madrasar, eskulor fuain ókkol dóri dóri loi zaiyaré de asé beca beci tiañ foicá ókkol dabi gorér. Ar zodi tiañ foicá di no fare de óile manúic ókkolore de asé golar mazé suri diyaré, manúic ókkolore fissá baniyaré de asé maiddór goriyaré tiañ foicá ókkol dabi goríbolla buliyaré kucíc gorér de asé. Hás gorí de asé añárar mozlum Rohingya koumor bútore fitina híyan decót táki no accíl, hom accíl, ehóno thaimor mazé de asé beca beci ói giyé hín hiyaré Rohingya komiunitir torfóttun mozlum musolman ókkole beca beci ocánti perecani din bodin zahér gorí diyé de házar. Kessú manúic ókkole de asé tiañ foicá zodi di no fare de óile manúic hínore de asé bidhibi goriyaré manúic ókkolottún udár dár loiyaré de asé súraibolla buliyaré kucíc goré. Ar zodi héndilla udár dár no de de óile manúic ókkolore de asé loi no fare de óile honikkottún. Toi hás gorí ar kessú manúic ókkole zodi tiañ foicá udár dár loi no fare de óile, udár dár maincé no de de óile, híbare de asé fua híbare maiddór goriyaré, yahá tak ke duniyaittú foijjonto hótom gorí de. Bangladecor muhajir refuji kempottún beca beci manúic ókkole din bodin perecani, ocánti zahér gorí diyé de házar. Toi hás gorí añára Rohingya koumore Allah pake fottí ekkán fitina fosadottún ar de asé ziín niki fuain tuain kidnap gorér de asé hínottún hefazot goríbo buli añára acá gorí. Ziín niki mozlum musolman ókkolore zulum gorér de asé, Allah pake fottí zonore de asé hedayot dan gorouk, bekkúnolla Allar hañsé dua goríyum. Toi Disemboror 29 taríke militarir torfóttun Tendung Mun hoiyaré ziyán zaga asé, ziyán town asé, híyanor mazé hawai hamla goronor zoriya beca beci manúic ókkol gáil óiye, aró de asé só fañs zon foijjonto manúic ókkol de asé gura, ar dhoóñr manúic ókkol de asé Arkanor zominot Bormar bútore mora giyé, militari hawai hamla goronor zoriya hín hiyaré Mogor midiya ókkole lekí de de házar. Toi yahá tak ke aró búdor din foijjonto militarir torfóttun Arkanor zominor mazé Bormar bútore ziín town ókkol asé, Mog bagire marer buli hoiyaré de asé hamla goronor zoriya beca beci sibiliyan ókkol, awam pablik ókkol militarir torfóttun hawai hamla goronor zoriya moijjé hín hiyaré de asé Mogor midiyar torfóttun lekí diyé de házar. Hás gorí de asé din bodin militari edde ar Mog bagi hawai hamla goronor zoriya mazor dormiyanor mazé musolman edde ar dhoilla bodhoilla manúic ókkol de asé din bodin cíkar ór, manúic ókkol de asé din bodin de asé gáil ór, manúic ókkol de din bodin moot ódde híndilla de házar. Toi zibá zalem sorkar asé, híba de asé Arkanor mazé mozlum musolman ókkolore yar age zulum goijjíl, ehónor thaimor mazé de asé zin pablik ókkol Arkanor zominor mazé manúic ókkol bosobas gorér, hítarare de asé zalem sorkaror torfóttun zulum ottacár goríbolla buli aró kucíc gorér. Aró Mondu Busidong Rasidong hínor mazé Mog bagir torfóttun musolman ókkolore de asé dórmor uore gorí aró din bodin zulum gorédde dehá zar. Hás gorí de asé Arkanor zominor mazé Arakan Rohingya Salvation Army, Rohingya koumor hókolla buli aró, musolmanor azadilla buli aró din bodin kucíc mehénnot gorédde dehá zar. Allah pake fottí uggwá kafer ókkolor, ducmon ókkolor mukabelattún Arakan Rohingya Salvation Armyre de asé kamiyabir sáñte raikké, azadar sáñte raikké, ítarare de asé mukabelattún zitiyai raikké. Toi zedún Rohingya koumor átiyar dóijje de partir báinde zodi Arkanor zominor mazé sóiyi sóiyi gorí zodi musolmanor azadilla, Arkanor mozlum Rohingya koumor hókolla zodi ham gorédde óile, Allah pake fottí uggwá Rohingya koumor partir zitiyai kamiyabir sáñte rakók, bekkúnore dua gorí. Toi de asé Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttun din bodin Mog bagi ókkolle aró ducmon ókkolle aró musolmanor azadire hásil goríbolla, Rohingya koumor hókore hásil goríbolla buli aró kucíc ókkol gorér. Ar dhoilla dhoilla partir báinde yó onora yó ARSA Rohingya Salvation Army zendilla kucíc gorér, mehénnot gorér, héndilla gorí kucíc goríba buli añára acá gorí. Toi aró Bangladecor hékultun din bodin de asé Mog bagi ókkololla saman ógara dhoilla dhoilla cisbis ókkol aníbolla buli aró kucíc gorédde, héndilla manúic ókkolore Bangladecor sorkaror torfóttun, BGBr torfóttun din bodin gereftar gorédde dehá zar. Toi hás gorí ze báiyain Mog bagi ókkololla saman ógara dhoilla dhoilla cisbis ókkol aníbolla kucíc gorédde asó, Allar waste no aní faile behétor óibo. Arkanor zominor mazé de asé musolman ókkolore de asé beca beci zulum goijjé. Ar añárar koum miliyaré ze ham gorédde asó, hín de asé Islamor hélaf, hín de asé musolman ókkolor hélaf. Hás gorí de asé acá gorí onora de asé Mog ókkololla, ze niki Arkanor zominor mazé musolmanor ducmon ókkol asé, taralla saman ógara ókkol dhoilla dhoilla cisbis ókkol no foóñsaiba buli añára acá gorí. Allah pake Arkanor zominor mazé fottí uggwá Rohingya koumore nizor hókolla, nizor azadilla, Arkanor zominot zaiyóre jihad gorí faribólla, lorai gorí faribólla ducmon ókkolle aró kobul gorók. Toi añár hotá eddúr, añí Mufid Sarkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.